أن عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Sesungguhnya kami telah memberimu wahai Muhammad al-kautsar, maka laksanakanlah, dirikanlah salat karena Rabbmu dan berkurbanlah. Sesungguhnya orang-orang yang membencimu dialah yang terputus dari rahmat Allah. Dirikanlah salat karena Tuhanmu dan berkorbanlah. Setelah perintah salat, perintahnya apa? Berkorbanlah. Dirikan salat karena Allah dan berkorban. Kemudian dalam surat Al-Hajj ayat 37 Allah Subhanahu wa taala menegaskan, la yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhut taqwa minkum. Sekali-kali tidak sampai kepada Allah daging ataupun darah kurban itu. Akan tetapi yang sampai kepada Allah itu adalah ketakwaan kamu. Jadi yang sampai kepada Allah bukan daging, bukan darah dari hewan kurban, tetapi yang sampai adalah ketakwaan kamu. Di mana tak takwa? Di hati. Perlu digarisbawahi Bapak Ibu, pengajian tentang kurban ini acok setiap tahun pengajian tentang kurban. Diulang-ulang untuk apa? Karena adiknya sekali setahunnya. Adik sekali setahun dinge-ingean, dikana-kana juga. Dan apa yang menjadi kajian kita pada subuh kali ini, yaitu apa hakikat dari kurban. Hakikat kurbanku apa gitu. Yang jelas ini ibadah. Ini tidak sama untuk makanan sekedar untuk mendapatkan daging ke dimasak ke digulai itu dah. Ba mandabiah jawi agar dapat daging kurban untuk ke dimasak. Ndak itu tujuannya dah. Itu namanya limbak pada nantun. Dan hakikatnya apa? Maka untuk tahu Bapak Ibu apa hakikat kurban ko, harus balik ke sejarah pertama ba'a kurban itu terjadi. Pas sejarah pertamanya
yaitu kisah Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail. Sama-sama kita ketahui bahwasanya Nabi Ibrahim menikah dengan Siti Sarah, dengan Sarah. Nabi Ibrahim orang mana? Kampung kelahiran Nabi Ibrahim orang mana, apa ibu? Babilonia. Di mana kini itu? Hah? Amerika. Ya buah itu. Di mana? Irak. Ya, Irak. Dulu namanya kota Ur. Berubah menjadi Babilonia. Kemudian menjadi Mesopotamia. Kemudian menjadi Persia. Kemudian menjadi Irak. Di dekat Sungai Tigris. Nah, Bapak Ibu yang dirahmati Allah, beliau karena dakwah beliau ditolak di Irak itu, pailah beliau ke Palestina. Menikahlah beliau dengan seorang anak bangsawan Palestina, yaitu Siti Sarah. Tetapi dari pernikahan beliau itu, beliau menikah lebih kurang umur 25 tahun. 25 tahun. Sampai umur 80 tahun. Tidak ada dapat anak. Diuji. Apa yang diuji? Sangko baik beliau ke Allah. Sangko baik. Orang-orang yang tak taat ke Allah, dan tak sembahyang, dan tak puasa tu boleh. Dan tak beriman ke Allah, beranak je tiap tahun. Tiap tahun beranak. Jadi orang durhaka ke Allah. Nabi Ibrahim ko kekasih Allah. Wa Nabi. Bako ndak dapat. Diuji. Sangko baik. Ndak sayanglah Allah kawak aku. Ada bahasa orang yang ndak punya anak ko, dan itu secara agama salah. Tandonya sangko buruk ke Allah. Sangko buruknya? Lah orang anak alun lai. Oh alun lai. Lah orang mau nikah ala 5 tahun. Bako alun jalai. Ya alun percaya Allah kawak. Ada orang ngecek ni tu. Alun percaya Allah kawak. Tanya ambo cik apa ibu? Kau orang kapian nambar anak percaya Allah. Kan Nabi Ibrahim tidak percaya Allah. Hah? Itu sangko buruan. Apa lo ngecek? Berdosa nama saya sangko buruak. Sesama manusia saya berdosa. Boleh sangko buruak kasih ke Allah. Tak boleh ngecek ni tu. Tak boleh. Di kalau kamu ngecek jo, buka jo alun lain. Yo alun lain tu sini. Tapi yang dituduh Allah tidak percaya kawak itu kan sangko buruk. Jadi Bapak Ibu yang dirahmati Allah, yang diuji dari Nabi Ibrahim ke awalnya sangko baik taruh ke Allah. Kuelok dari Allah. Kuelok dari Allah.
Ku sayang Allah kawa. Bako nak dapat anak, ikut dia Allah sayang ko mah. Kalau nak ngecek benda itu. Dan itu sampai umur 80. Nan kerinduan dapat anak taruh. Nan mandoa taruh. Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, anugerahkanlah untukku anak yang saleh. Bertahun-tahun mendoa. Bertahun-tahun. Ada orang dokter, suaminya dokter gizi. Ba'a makanan bergizi kok jalih di suaminya. Yang istrinya dokter kandungan. Nancik dokter gizi, nancik dokter kandungan. Allah 20 tahun nikah dan punya anak. Ada tetangganya orang ke sawah. Lakinya tamat SD. Nara rumahnya tamat SD lo nya. 10 anak. Ndak ada nak ahli kandungan, ahli gizi. Ndak dulu tahu makanan yang kali makan biar hamil go ustaz, ndak ada dah. Malah orang rumahnya ngecek, tak telok le dah aje. Alah do. Membana aje. Di sawalah bu sawo bana makan bergizi bana ka bisa hamil. Dan istrinya tahu lo ba cara-cara biar bisa hamil. Dokter kandungan mah 20 tahun nikah ndak hamil-hamil. Dan itu memang masalah anakku sia anugerah dari Allah. Bayanganlah Bapak Ibu sampai umur 80 hendak punya anak. Barasona ada cucu bayangan. Lalu beliau nikah dengan Siti Hajar. Siti Hajar ko anak Raja Mesir. Jadi bukan budak Siti Sarah ya. Siti Hajar itu anak dari Raja Mesir. Cuman orang Yahudi tidak sukonya. Dik Nabi Muhammad ko lahir dari keturunan Nabi Ismail. Yang ibunya adalah Siti Hajar. Sakit hati orang Yahudi ko. Nyo ingin Nabi Muhammad ko dari Siti Sarah. Adik ndak dari bagian inyo, ndak pihak inyo lah ianya Nabi Muhammad ko dituduhnya lah. Dan indak-indak untuk nenek awak, nenek Nabi wak. Siti Hajar tu kan budak nenek kami sari itu. Dikeceknya lah Siti Hajar ko budaknya Siti Sarah. Awak aja satu lo. Kalau Bapak Ibu ingin mencek boleh cari di Sirah Nabawiyah, kitab Sirah Nabawiyah karangan Syekh Safiur Rahman Al-Mubarakfuri. Pendapat yang terkuat itu adalah Siti Hajar anak Raja Mesir. Tak budak dah. Masa enek Nabi awak budak percaya awak. Dikecian budak. Amuh lo awak. Kemudian lahirlah anak namanya Ismail. Isma' asalnya Ismail. Artinya yang didengar Allah. Bahasa Ibrani. Doa yang didengar Allah. Allah kabulkan
Tapi lah umur berapa? 80. Aku cek ulama, aku salah satu. Bakok lamo Nabi Ibrahim ko dapat anak. Dek doa Nabi Ibrahim tu juga. Doa Nabi Ibrahim apa? Rabbi habli minas salihin. Ya Allah, karuniakan aku anak nan saleh. Makbul doa Nabi Ibrahim, makbul. Cuma dek nan diminta anak yang saleh. Berarti kalau anak saleh ko barang mahal atau barang murah kah? Oh, barang mahal, langka anak saleh ko. Tu bah, dek barang mahal, barang langka, indennya agak lama sikit. Kalau Nabi Ibrahim waktu itu berdoa, ya Allah, hadiah buat anak, mungkin pada anak langsung. Dia nanti diminta anaknya. Tapi nambah kadang anak nan saleh, ya Allah. Aku tidak bisa sembarang-sembarang ada. Agak lama indennya pesanannya. Agak lamanya. Apa ibu kamu membeli oto? Minta kau dah tu. Dah. Belian oto dah. Oto Oto carry nan second salah tu. Auto carry second. Habis saya usahawan. InsyaAllah. Paling lebih tahun ko. Lain. No carry na second ko. Ada na 15 juta. No tu. Kok tahun-tahun barano lah. Pilih. Tapi kalau ibu-ibu bahkan tak kau dah ada. Balian auto Mercedes Benz ya dah. Nan mado. Atau na Lamborghini nyo lah. Naragu 40 M tu nah. Awak kecek pak. Ya tak bisa tahun ko dah. Dek nak kandak naga tinggi. Bila bisanya tu? Ayo kagak kabu abelah. Menyanjalang meninggal ko tentang kata bali jo. Mungkin awak sudah nikah sehari kan tak ada minta itu mungkin dah. Waktu nikah tuan capek dapat anak kan itu sendoan. Tuan capek dapat anak itu sendoan. Tak ada sambung dah. Tuan anak nang saleh bana nan lai kau gak lama indennya kau. Dek nang saleh nan lepas minta dulu makona anak mak biasa-biasa saja. Dek pesanannya asal anak dapat keluar lah. Atau awak mendidik selesai. Nabi Yaqub mendoa lo ke Allah dapat anak nan saleh nan kemenjadian kaganti jadi nabi. Nabi Yaqub kau kan nabi. Nyo ingin ada anaknya kau yang jadi nabi. Sampai anak nang ke-10 tak ada dah. Lahirlah Nabi Yusuf. Anak nang ke-berapa? Kasabale. Lama menunggu na barang rancak-rancak ko. Kalau ingin barang rancak agak lama pesan. Anak kasabale baru dapat nan top nan bantu no gagah perangainya elok. Jadi apa ibu? Apa ibu ingin tak dapat anak nan gagah? Nan saleh lah. Nan kasabaleh. Nah, mu anak pertama kedua lah. Nabi Yaqub sama minta kasabaleh baru dapat. Cubalah kau tak percaya. Nak kasabaleh ko lain gagah no. Perangainya inyo nampal yang nomor 1 elok. Anak nang kasabaleh. Tapi kalau indah lah nang kasabaleh indah rupanya dah Ustaz. Amun tak tahu jawab dah. Karena beda siapa no itu tanya leh. Nah Nabi Yusuf apanya Nabi Yaqub.
lahirlah Nabi Ismail ko Bapak Ibu. Dan lahirnya Nabi Ismail ko. Ndak terbayanglah baa gembiranya Nabi Ibrahim. Yang salamuko ndak punya anak, merindukan anak, kini dapat anak. De baralah kesenang hati. Baralah kebahagiaannya. Mulai tak curah kasih kanak. Oi nak kanduang sibiran tulang. Ubek jariah palarai damam. Rangi saiku anak balaukan. Sayang bana kanak. Di lamu menunggu nogo anak kuah. Umur 80 baru kadapi anak ini sanang no hati. Papa ada umur 80 suka. Baru dapat anak pertama waras ono. Ono ni ke baja orang ni. Kalau gaik tu. Angin dong bayi mereka. Sia do cucu mah baragonya cara mata. Kau anak pertama baru wala kasananginya kau antena. Anak pertama baru. Dapat cucu seumur 80 Umur 80 baru dapat cucu pertama senang tak hati? Tak tanggung senang hati. Cucu. Apalagi anak. Lah mulai tak curah kasih ya, karena mulai datang ujian. Ujian cinta dari Allah. Akhirnya Allah, wahai Nabi Ibrahim, antarkan anakmu dan istrimu Siti Hajar ke Mekah Al-Mukarramah. Jaraknya 2000 kilometer. Ndak ada orang sinen, ndak ada tempat tinggal, ndak ada rumah, ndak ada orang kena makan, ndak ada orang kena minum. Air Zam-Zam tu nak ada oleh. Bapisah jo anak. Baralah mau tapisah 3 balih tahun. Ujian. Baru kadape paja baru disuruh lo bapisah. Baralah hati manahan rindu. Mau yakin Bapak Ibu kok mantan anak saya sekolah. Tidak salah ke Jakarta, ke Padang salah. Akan meninggal anakku berjolong bapisah baru atau masukan ke pesantren. Menangis juga kadang baru meninggal. Apalagi dikecek gurunya dan sebulan ko ndak boleh nelpon jo anak. Lah tu sonta menangis makna. Kini tak pisah 3 balih tahun. Karena nabi itu ndak sama jawab dah. Nabi itu pai jo manggarinya harus sesuai dengan perintah Allah. 3 balih tahun tu memang Allah yang menyuruh baru boleh caliak. Setelah 13 tahun barulah Nabi Ibrahim balik di surah Allah. Dan di surah balik tu apa Ibu? Pertama surah balik tu balik saja. Kalaulah di surah balik anan terbayang. Ni kabasobok Joana. Alhamdulillah kabasobok Joana sudah kula terpisah bara 3 balih tahun. Membayangnya mudah senang. Apa Ibu anak pai marantau. Anak ciek tu no. Pailonya marantau. Tapi marantau tahun 70-an. Tak ada basurek, tak ada api dah. Surek dulu tahun 70-an tu dari sekolah Jakarta beralam motibona. Mulai hari
Tiba balasan no ino. Ada lu mau balik hari lah meninggal lo orang kok. Anak sore gue jalan je baru. Lah 3 balik tahun anak bapak ibu merantau, ndak ada kabar, ndak ada surat, ndak ada apa-apa. Tiba di hari raya malam takbiran, ada orang nokok pintu. Pas membuka pintu rupanya anak wak cakoh. Lah 3 balik tahun ndak pulang. Apa coba tu coba. Ndak saya. Alhamdulillah, ndak saya. Tak yakin apa. Apalagi ibu-ibu. Kau nak marah uang entah nak. Alhamdulillah. Lah pulang yang ada. Tak ada. Masalah. Tak. 3 balik tahun. Anak cik tu nak. Basubuk. Nanti bayang di pandai salah apa ibu membayang. Membayangan Nabi Ibrahim kawa sebok jo anak cik tu nya. Lah tiba di Mina gini ko apa ibu Mina ko. Ampe kilo lainnya menjalang tiba ka Makkah ka Masjidil Haram tu sampai tinggal Siti Hajar jo Nabi Ismail tu. Dapet lah Nabi Ibrahim ko sedang istirahat di situ, dapet wahyu melalui mimpi. Wahyu dari Allah tu, beko kalau basobok jo anak engkau dabiahnya. Baalah perasaan. Awak tabayang selama ko ba? Kabah happy jo anak. Sobok jo nyo beko kadi palu anak ko, kadi cium nyo. Kadi ajak cerita-cerita, kadi bawa nyo berjalan. Kini kau dapat khabar? Apa? Sembelih. Anan terbayang kalau dah biah kau? Mati. Sama jawab kira-kira nunggu. Ada nak tunggu orang tu. Dapat khabar di Padang Panjang. Oto ko kecelakaan. Anda tahu lah meninggal indah ada. Oto nan ditumpang itu kecelakaan. Anda tahu bayang? Badan puang darah sekali. Dapat telefon, oto si anu kecelakaan. Anak tu kena baca oleh itu. Anda tahu bayang? Sambuah nanti bayang. Tapi Nabi Ibrahim, dia kuat beliau. Musyawarah lo jana. Ya bunayya inni ara fil manam anni azbahuka fanzur madza tara. Wahai anakku, sesungguhnya aku melihat dalam mimpi ayah dapat wahyu aku menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu? Banuri engkau. Ayah dapat perintah dari Allah mandabiah engkau ba kira-kira nak. Ajawai Nabi Ismail, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insyaallah minas sabirin. Wahai ayah, kerjakanlah apa yang Allah perintahkan kepadamu, engkau akan mendapatiku insyaallah sebagai orang yang sabar. Tambah lintuh hati Nabi Ibrahim apa ibu. Bakok tambah lintuh, tambah sadiah bila waktu. Mendengar jawapan Nabi Ismail tu, dah biarlah ya. Kalau itu perintah Allah, dah biasalah. Ambo insya-Allah sabar. Bakok tambah sadiah Nabi Ibrahim. Nang kadi dah biah gorupono anak nani lo. Kadi dah biah nyo amuah no. Si anak nan selok tu kini cucu tanya. Boleh apa tes pulang beko tesnya.
Ndak leo bana tes saja. Ayah bermimpi tadi malam nak. Atu ya. Pi anak umur 13 tahun gua. Lah 13 tahun kan sadang-sadang kalau bahasa awak tu. Sadang-sadang jadi rajo nang tu umur 13 bagak nang tu. Mulai-mulai melawan nang kagaik nang tu. Lah mulainya punya prinsip surang-surang lo nyo umur 13 tu. Ayah dapat tadi malam bermimpi. Mimpi ya. Allah menyuruh mendabiah engkau ba kira-kira. Ates sabeko. Ajawe nyo le samo jo Nabi Ismail tak. Umur 13 tapi konan sailo elo ambo yakin sailo elo anak bapak ibu konan elo no ka aniang senya painyo kamanya parisola ya duma tulai elo na no tulai elo na nak ibu ndak do nyawe na do pinan agak malawan nas teh samboh bacon rupanya anak nak didabiah ku anak elok lo. Muahnya didabiah. Bayanganlah tu. Dia anak elok lo rupanya nan dapik mah. Tu makanya lamo indennya. Anak nan soleh tu lamo citu lamo. 80 sampai umur 80 mendoa baru ka dapik. Nan sarancak tu. Akhirnya dibawalah ke Mina kini. Di Mina sampai beliau menerima wahyu tu. Kini kalau pak ibu pai umrah ada tugu ketek cik tu di Mina tu. Tempat penyembelihan Nabi Ismail. Falamma aslama wa tallahu lil jabin. Maka tak kala keduanya telah berserah diri. Dan Nabi Ibrahim membaringkan anaknya di pelipisnya. Lah sama-sama bersarah diri. Dan ayahlah ikhlas malapih anak encik. Haratu nampal yang beliau cintai kau. Lah ikhlas lo malapih. Dan Nabi Ismail lah ikhlas lo magiah nangoknya. Kepada Allah. Sama-sama ikhlas. Lah sama-sama ikhlas. Nabi Ismail lah diletaknya pipinya ke tanah. Di raicihan apa kau pisau kan? Tak luka dah. Tak luka. Diulang macam hindak aja dah. Lalu jagolah Nabi Ismail kau balik. Wahai ayah, mungkin di hati engkau masih ada rasa ibu malapih hambo. Kan iya dah. Kan wajar tu kan? Kadidabiah anak apa perasaan tu coba? Awak mandabiah surang. Awak lu mandikon pisau tu surang kalian nak. Mungkin engkau belum ikhlas banat. Baparu-paru ikhlas ko baru. Maka sarancaknya tutuplah mata engkau. Agar engkau tidak menaruh kasihan kepadaku. Tutup mata ya. Maka Nabi Ismail ku surang. Dibukanya bajunya. Maka inyo nan mangabean surang ke mata ayah. Akhirnya sama Nabi Ismail berbaring balik. Baru aslama. Yu berserah diri. Sama-sama menyerah kepada Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah yang maha besar. Allah yang maha besar. Allah yang maha besar. Selain Allah seluruhnya kecil. Cinta ke anak kecil. Cinta ke istri kecil. Semuanya kecil. Yang besar hanya Allah. La ilaha illallah
wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Langsung beliau dah biar. Apa menyembur darah tu karena tangan beliau, karena wajah Nabi Ibrahim. Menggigit tangan. Anan sembayang, anaklah meninggal. Pas beliau buka tutup matanya, rupanya Nabi Ismail lah berdiri di samping beliau. Rupanya lah Allah ganti dalam sekejap mata Nabi Ismail dengan seekor kibas, kambing, domba. Itulah yang kita lakukan sampai kini. Mendabiah domba. Yang kadiabiah sebenarnya siapa? Nabi Ismail. Mendabiah Nabi Ismail ku mendabiah namanya. Ndak anak dah. Inti mendabiah Nabi Ismail ku apa? Menyembelih rasa cinta kepada anak. Karena arato nampel yang dicintai Nabi Ibrahim apa? Anak. Konon dulu, konon kisahnya tu awal-awalnya Nabi Ibrahim kau orangnya pemurah sangat. Ada orang minta untuk bawa lah. Ada minta kami, bawa lah kami yang tu. Murah sebelah waragi. Magiah hunto, magiah kambing, magiah domba. Sehingga orang memuji beliau. De pemurah nang kau ya Nabi Ibrahim. Beliau lalu punya anak waktu itu. Kalau untuk Allah anda tidak kedagihan. Kalau lagi anak jangan anak lagi mah. Tolompe itu tu rupanya yo balik. Kalau ratu kami lah biasa. Dan anak cieknya. Jadi yang disembelih itu apa? Rasa cinta kepada harta. Dan rumus dari cinta kok apa ibu? Kurban kok. Rumusnya adalah cinta itu butuh pengorbanan. Orang yang cinta, nya pasti rela berkorban untuk yang dicintai. Apa ibu cinta aja anak? Cinta? Maka orang yang cinta ke anaknya, makanya bau sauba mendidik anaknya, membiayai anaknya, menyekolahkan anaknya. Dia hanya cinta aja anak. Kalau ada orang mengecek cinta tapi nya tidak mau berkorban untuk yang dicintainya, cintanya bohong. Cinta palsu. Cinta itu butuh bukti, bukan janji. Cinta itu butuh bukti, bukan janji. Kini bertanya Bapak Ibu. Bapak Ibu lagi cinta ke Allah. Mulang lihat. Bapak Ibu lagi cinta ke Allah. Iyo bana. Buktikan. Peserta kurban masuk nama wajib. Berapa kurban sih Bapak? 3.300.000. 3.300.000 jenye. Kabaretong lo. Kini anak Bapak Ibu nelpon dari Padang, koknya kuliah gue. Ma, kiriman piti 3.300.000 ma. Untuk membayar kuliah bana ma. Tanggal 7 balik paling lambe. Tanggal 7 balik paling lambe ma. Aja ben. Jadi nak ama usahawan. Dek cintakan nak. Ndak do pitih mana apa ni sasan. Udah. Usahalah cari 3.300.000 bah. Yu pajah minta tu ha. Ndak do usahawan lah dah. Ibu dia anak biko. Tagaduah lu perasaan mah. Yu bilo, lila mau lah 7 hari lai. Tanggal 7 balik ni kan. Insyaallah. Ndak kayu janjang di kapiang lah. Nah, tu ilai cinta. Barari lah. Daftarlah. Kalau yo cinta. Cinta itu butuh bukan janji.
Jadi apa ibu? Salah. Orang yang cinta itu Masya Allah. Orang cinta. Nyo mengorbankan yang terbaik untuk yang dicintai. Dalam kisah cinta muslim namanya, orang cinta muslim itu kan nama Amr bin Qais dan Laila. Atau dalam lebih terkenal dengan Laila dan Majnun. Orang cinta namanya. Amr bin Qais ko nya taga di muka dinding tembok. Mencari aksanya ke tembok tu. Lama-lama tiak saya mata no nangis no. Kurang akeh orang lewat. Wahai Amr bin Qais, ba nangis kau? Masalah tembok tu ba kau nangis? Ambo ndak menangihan nan tembok ko doh. Nan disabaliak tembok tu aja. Kekasih ambo dalam tembok tu ndak boleh diapak nambo suwojonyo. Orang cinta celek tembok rumah saya, nangisnya. Aku orang siswa pulang dari rantau nampak pucuk rumah atau rumah sianun tu. Alah, jadi no Tuhan. Itu ni cinta tu. Lalu dek apaknya ko ndak boleh dinyo anaknya jo si Amr bin Qais ko. Si Laila pun tak boleh ni nyok. Apaknya ko rajo. Kalau bahasa awak di kini nyok pak upati. Nyok upati. Masa kawin orang kampung biasa kan. Dah mau apaknya dah. Pi anaknya kan eti lo jangan orang kampung ko. Akhirnya anaknya mogok. Amo kalau ndak jo si Amr bin Qais amo ndak ka laki je. Amo ndak ka laki kalau ndak jitu. Akhirnya mogok makan, ndak mau minum. Akhirnya ayo mengalah pak nala jamak. Biar lapis seleda. Pada mati lu anak wak. Tak mau makan, tak mau minum. Senyayo lu anak wak berdia seleda. Akhirnya diumumnya di Pak Bupati. Sia nama Amr bin Qais silahkan datang ke rumah Pak Bupati. Karena akan dinikahan jo anak beliau si Laila. Pas hari diumumkan tu siangnya tiba. Rupanya ratusan. Banyak Amr bin Qais rupanya mas. Maka kadang enakkan anaknya. Lepas tu kan ada KTP kalau ada oleh. Ya orang naruh apa minantu anak upati Itu mengaku Amr bin Qais sadonya. KTP tak lo ada untuk bukti si anak maunya kan itu. Tanya kanak. Oh pihak banyak Amr bin Qais tu rupanya. Nan mana di kau tu? Aku cek si Laila, kekasihku itu pasti rela berkorban untuk yang dicintai, untuk ambo. Minta maharnya 10 jarinya dipotong. Sian kababini jo si Laila 10 jarinya dipotong. Lalu diumumkanlah. Siapa nama Amr bin Qais silakan maju ke depan. Dan si Laila minta maharnya jarinya dan 10 tu dipotong. Biasa nampaklah dia yang pendabiah tu cik. Ada dah suri surang nah. Babi ni nama jado jari ke gunung no. Sudah orang kampung lah bini lah cik. Mundur ni cik. Tinggal surang. Tagak je di situ. Engkau Amr bin Qais? Yo. Kamu siap jarimu dipotong? Ayo. Jangankan jariku dipotong. Leherku dipotong demi Laila, aku siap. Aku na sawana. Aku na sawana. Aku orang na. Itu dah 3.300.000 jenye. Kawaretong lo. Napi akak. Yo cinta do. Malu. Kadang ba kecil lah ke pengurus. Barang kini Pak pengurus korban 3.300.000. Mana? Amo saji sana 28. 3 juta. Bako mahana siko. Tu ndak ada pereso cinta tu lihat. Orang yang cinta kau mengajari ili dia giah nama.
Kalau nan cinta tu ndak mari tu bertanya ke pengurus. Berapa kini Pak pengurus? 3.300.000. Berapa kadang jawi na tu? Ya sekitar jawi-jawi 21 juta lebih seketik atau lebih kurang lah. Ndak ketik na jawi na tu. Nang kadang lagi. Nang kadang lah Pak pengurus. Nang kadang ya iuran 5 juta. Nah itu 5 juta tu lah. Itu baru juara Masjid Raya Limo Suku. Kalau mau itu cara ke pengurus Nang kadang na cari masak sekadang-kadang tahun petang, sekadang 7. Kini sekadang 7. Kadang pada itu lah. Itulah. Itulah semangat no. Dia cinta namanya. Itu ada datang nan satu ada Pak pengurus. Carian untuk kami satu sekeluarga kami bertujuh. Nan satu carian. Ndak bakal jakan yang kaci ada. Anu ketik no sila. Itu ndak cinta tu dah. Bara mahar no. Wak cinta ke? Samih selada. Alah dua kicik dan pedisi. Ndak segeram sen. Acik pedisi. Lamih nang laki kaki ndak pajaro kata. Wak minta samih na sagram ke dia. Mahana tu dia samih tu. Ameh mahal lu kini je. Sama utak no nang ko adunan lain datang cakna lain selelai ko cik. Ceke mah cik. Ndak cinta tu. Ndak ada bukti tu. Masa sekali setahun. Sekali setahun. Onda bara kini 25 juta ba kredit kan kadang. Membalinya. Taluk dia 15 juta. Masa 3 juta seketik ndak taluk dia wak. Mengaku lu cinta malu wak. Nabi Ibrahim anaknya dia. Anaknya. Kalau 3.300.000 itu mana buang 10.000 sehari. Wak magi lanjut kana berapa sehari gini? 10.000 lah lebih kurang. Habisnya sehari 10.000 untuk lanjut anak tu. Yo pergi sekolah sama ibu, beko pulang pergi ngaji, sama ibu lah 10.000 je. Asiangan celengan cik kok payah malungguan piti 3 juta teh. Caranya itu. Agih lanjut anak, agih lah anak ko lanjut, amasang ke celengan 10.000. Tu hari bila itu. Beko lah lah rayu korban, kak. Tapi 3.600.000 tu mah. Tapi kalau lungguan payah rasanya apa itu caranya? 10.000 sehari. Buat celengan khusus kurban. Itu lagi bukti cinta. Dan orang cinta aku apa ibu? Nya ndak do menyabut-nyabut. Paragihan ndak mau nyabut-nyabut paragihan itu tanda orang cinta. Baiklah. Tidak usahlah jo awak sama awak lah, tidak usah yang cinta mencintai itu tinggi mek lo teh. Awak sama awak sepai ambo bawa apa-apa ibu-ibu pai makan bakso ke pasar. Rupanya bakso ko samangkuak 25.000, enggak 18.000 kan teh. Samangkuak 18.000. Kalau bi kanyang tah dalam moto aku cek ambo mahana bakso cako ya. Ambo nang bayang ke. Tapi mau kecek ke Pak Ibu. Mahana tadi Atau sebentar tu mau baca-baca. Mahana bakso no cakoi. Apa perasaan Bapak Ibu nang? Aja coba. Manyasa makan bakso no cakoi. Kok tahu lah menika? Ndak pai suko diajak ustaz ko namanya. Tu sebentar je. Mahana bakso na ya 18.000. Sinan mau 18.000 nah. Rasa kamu kemagian mak kau boleh luahan ada bakso na ya ustaz tu. Ndak boleh menyabut-nyabut. Kalau Allah baragiah tu ndak boleh nyabut. Apalagi itu yang keselawaknya menye-menye. Kalau bahasa orang waknya menye-menye. Ada dia di panitia sekacik sendiri dia di panitia nah. Minyak-minyakan di sana. Lagi yang dak ada.
Anduk-anduk sisina. Bah, panitia kan. Hilang. Bangi Allah kawak. Kalau Pak Ibu ingin mencari daging, cak nanti 3 juta tu bawa ke pasar. Banyak tak bawa pulang. Kurban ko ibadah. Tinti. Untuk membuktikan cinta kepada Allah. Ya wak cinta ke Allah dibuktikan sekali setahun dengan berkorban. Itulah kira-kira Pak Ibu. Mudah-mudahan bertambah semangat kita untuk berkorban. InsyaAllah. Itu saja, terlebih atau kurang mohon maaf. Mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.